Eleanor Roosevelt said, if you do not want to be criticized, say nothing, do nothing, and be nothing. Malawians refuse to be nothing. We shall say something even if it means going to prison. So what? Zusiyana party kundende ndi kunja kuno. In this 21st century, when one would have thought that tyranny belonged to the past, it is a shame for someone to revolutionize these ideological errors of our forefathers. Ruling a country with an iron fist, expecting people to stay quiet forever, is a complete fallacy. People of Africa, including Malawi, have realized that it is their responsibility to speak out and hold their government accountable. Malawians have to embrace the concept of active citizenship, because this is their country, and believe it or not, there will never be another Malawi. Malawians should ask themselves why they pay the most punitive taxes one can think of. Why electricity is on and off all time, and it has become the order of the day. Why water bills are so exorbitant, as if water is being imported. Why MBC, the only public broadcaster who is supposed to entertain and educate and inform the nation, is no more than a diary of the president and his cabinet. Malawians should question the government why the Electoral Commission was closed, why there hasn't been local government elections, how transparent are the transactions of the town assembly without the councillors. Malawians should ask why there's no petrol and diesel, why cabinet ministers got huge discount when they were purchasing their houses from the Malawi Housing Corporation, while the poor people of this country remain homeless. Malawians should ask why there's no forex in the country and why government continues to bulldoze unpopular bills through parliament. I cannot stand aside and watch injustice take root in Malawi. We should never watch as Malawi strides back to dictatorship. We should ask the leadership some very important questions, such as how many politicians, ministers, members of parliament, senior police and army officers have been embarrassed and arrested on treason charges, yet how many have been convicted? Is it fair that all potential presidential candidates should become convicts so that you pave way for your hair? How many vice presidents have we condemned? What wrong did Kasim Chilombo do? And what wrong has Joyce Banda done? Onse angokhala oyipa ndiye wabwino ndani. Kabina iwami. How many religious leaders and even civil society leaders have you castigated? Have you forgotten how this group supported you, keeping vigil at parliament to help you pass the budget? Have you forgotten how the media helped you to stay in power when the opposition wanted you out of power? Where is forex and fuel that we used to have in this country before we even had the so-called economic engineers? Of course, I am a musician, and at all times I shall defend and protect the rights of my fellow musicians. What kind of a lame man are you who denies fellow academicians freedom in the lecture room? Is it not funny that you model yourself after Kamuzu? Was it not you who went into exile, running away from the same Dr. Banda? Now you have adopted his title, his way of clothing. When are you getting the ritual? The past leaders, Dr. Banda and Dr. Bakiri, had their own weaknesses. But for sure, the Electoral Commission would not be open and closed like somebody's personal estate. Our judiciary was respected. There were no attempts at all of bringing in the injunction bill. The first ladies then never got paid for doing charity work. There was no mulako wache olwalo. There was no tiende pamozi kukoma misongo, and tiende ndu uyeka kokadi ndalama. Even His Excellency was Dr. H. Kamuzu Banda, the life president himself, never called people, opposition, civil society, or the Europeans stupid. Now, if everyone is stupid, then who is good? Ogulo danena
nzeluza yeka lanyika msima mmadzi koma uchinyamato kuti nzeluza yeka adakamanga dziwe la ng'ona nkumalitcha doko. Lero taonani konthu loyanikapo mphale osozi loyanika makakana. Mumamva bwanji nkamatidikilirisa pa msewu kwa mphindi zonse chepera 30 kuti muduse ndi chikhamu cha galimoto zanu zikuluzikulu zapakonvoyi anzanu tili kuthamangira pa nzira wa mafuta kuti tikapeze mafuta timtengere mwana ku chipatala cha mishoni poti cha boma kulibe mankhwala. Mumamva bwanji tikamakuwevani mdzigubu tidala kwanji kuti tizunzike. M'mayiko ena anzathu msogolera amakhala bambo kholo anthu onse nakhala wana. Kuno kwathu msogolera amakhala mbusa ife tonse tikhala ng'ombe zapangolo zimene akhoza owitcha nkukwapula nthawi ina iliyonse. Mwatisinthisa mapasipoti ena adakala nyuma, mwatisinthisa ma drivers license pano mukutisinthisa manambala buleti cholinga chongofuna kutolera ndalama kumachita kuwauza apolisi tageti oti akatenge ndalama ngati kuti ndi minibus. Kuti mbendera yathu yokongola yeje idala kwanji koma poisinta mwaononga ndalama zingati. Kuti kandeke kaja koyendera msogoleri wa dziko kadapita kuti kadala kwanji. Kodi Northern Corridor inala kwanji bwanji sikupitilira. Mmene wakwerera msonkho wa katundu wosiyanasiyana yemwe amathandiza anthu ovutika afe ngati timagalimoto ta second hand taku Dubai takale, timajigisi, timasopo tochokera kunja mmene akung'ambira m'mabodamo. Kodi cholinga nkufuna kutithandiza kapena kuti osauka afe tingofa? Ndikuziwa kuti ngati mwamvera nyimboyi mwapsa mtima. Ndakondwa kuti zatero ipsani mtima zenizeni chifukwa ngati mmodzi mwa anthu ang'onoang'ono mdziko lino amene ndithu ndi amene tili ambiri sitidzavomera kuti munthu aliyense kapena munthu ina aliyense awononge dzikoli. Tili ndi zaka zambiri kusogoloko. Ngati zaka wina zamchepera iyayi msawononge phale ukathamano susu wa phale. Sitidzalola kuti msogoleri mmodzi azasandutse dziko lathu kukhala ngati Zimbabwe. Sitidzalola kuti anthu 14 miliyoni azavutike chifukwa cha munthu mmodzi. Apo ngati ndikufa ngati amalipiri ndizakondwa kumwalira nditayankhula chakukhosi kusiyana ndi kukhala ndi moyo wautali wopanda phindu wa chitsiru osayankhula zoyipa zikuchitika. Ndizabwereza mawu wa chakufa chihana. Tiye ntilole kuli kwabwino kuti mwazi wanga ukhale dizilo yoyendesera injini ya ufulu wa demokrasi umene titawupeza movutikira ena numulipeye kunja mukudya masipageti pizza ndi mabaka. Mukumva?
wangatu